Шын көңілден рахмет, қыздар. Микрофон бергізеріңізге үйін. Бұлар барысы да менің коллегалар. Мұнда есімдерін айтып тұруды мәгіне үйіп тұрайын. Бұлай да танышылар ма? Танышылар, әлі білер, қойшан бұрген болыр еңіз. Шуының қайларын үшін шыршай кісілеріні бір сәкіне дәйтіңіз әлі. Инсие бұл орнада күзелі, пожалуйста. Әне, ашта. Онда шешеклер түгіл, онда ошы тұрған әйін білер. Ай, қызлар. Біз білеміз, арзис кіші қар вақыт ошыл. Шоға қазір пандемия вақытында витаминдар керек. Кеше бөлеклер әзірдейбіз, нәрсе ұлып паралыз, нәрсе ұлып паралыз, деге еге шолтырады. Айда дейді, мен инейт продукциясын аламыз, ингринвейт продукциясын аласы, шоны ғына берек дейк. Айтам, керек ме ойлыс еге? Йоқ, айтам, давай, олай болмай. Қызлар білен ұқтақ неге фикірге келдік, да сені натуральный витаминдар алып келдік. Илсия, бәрім, көп сілерді құшмадылар. Шоға көрі, мен бар қызларымыз есімінен, бүгін қызлар пати бүтін үсі келесі келді. Но Илсияға бек зұр рахмет, 8 билет бұшқа берді. Бұл бек зұр бөлет, мен зұр прочим. Мен артист кіші, бұлара, біз барымызды артистлар бек қоты білеміз. Концерт келе баштанына, концертінің күні яғынайы, әрбірісі бұшқа билет сұрай баштай. Шоға Илсия бек зұр рахмет, мен барымызды кіші ұнайтасым келе. Міне бүгін біз барымызды мұнда ел еттерге келдік. Шақсан мен сұңғы арада бір қоя шықмадым. Бүгін менің екінші концерттім. Хәм мен сенен рухи азық, күш, нендейдір келешекі үміт, нендейдір нихаят, тұрмышқа қойту шығанағы, мұнай шуларыны ізілеп келдім бұл концертқа. Хәм мен білдім, что мен аны мұнда табашақмын. Хәм, мұнай сіз барыңызда концертқа келгеш, артистінің мұнай шушындай тетейін, матурын, ялтырауқлы, бір нендей проблемасыз, шындай бір тәтей, бәхітті кішіні көресіз. Оның артында көп мүк хызмет, көп мүк көзеші, көп мүк тұрышлық, көп мүк күш, көп мүк екісіз түнні, көп мүк хызмет, көп мүк, білмеймін де, яралымына көп мен ендегіне сөзілер ешітмей. Ендегіне бәлкі рәнжетті әтірған сөзілер ешітмей. Ләкен ол өз-өзін юалтмаған. 18 ел бойына Илсия болып қолды, қам қолашақ, қам міне шуның үшін міне оның алдында біз бітініміз бек қоты, құрметті башы еміз. Қам бары тек сеңа келешекті сәлеметтік тілеймін. Молайыңның бәқітілерін көргенсін. Но біздің бір тілек сенің туында қызлар пати болып, мәне шушылай тектіріп, бейсі келе. Бейсі келе бі! Бейсі келе! Айрақым! Илсия, сен біздің қанатым, қадіріне сестрамыз, апа, братымыз, қияным, мұнда мен оңламаным, мен амында қызлар елзіп берген нәмей мен диван ашқым деп. Ай, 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 диван ашқым деп оңламаным. Ай, ай, дұрыс, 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 дұрыс. Диван ашқым деп. Диван ашқым деп. Жан кесекке ел, құмымен, Илсиямыз, бұл ғына! Бен зұрлады, біз қызлар, рахмет. Рахмет, қызлар! Ата-та-да! Ата-та концерт бүгін ішмасам. Сергей Викторович, сәріз, как и девочек, ай? Нәрсе керек, балакай!